I mi lo kere nos a yega e tempu pa trek e lijn ei recht, pasobra a menshoná hopi kos awor ku mi ta bisa. Mi ta di akuerdo ku, por ehèmpel, nos tin ku ta responsabel ku plaka di pueblo. Tambe mi ta bisa, ora di usa plaka di pueblo, òf por ehèmpel, primintí òf pone den un begroting ku lo kumpli ku sierto kosnan ku nos a bisa den kampaña ku nos ta bai hasi, kosnan ku nos a pone den buki di gobernashon. Pero tambe tin un realidat ayafó ku hopi kos ku nos pone riba papel, kalkulá ku sifra, no ta realidat ku nos ta wak despues pafó den nos komunidat. Por ehèmpel, hopi kos nos ta bisa nos ta kuminsá ku proyektonan i proyektonan no ta kaba manera nan a bisa e ta bai kaba. Òf e kalidat di e proyekto òf e produkto ku wòrdu lever af, no ta lokual ku pueblo meresé òf ku nos ta bisa en realidat e mester ta. Esakinan ta kosnan ku eigenlijk nos no mester tolerá mas. Si nos ta bisa tin un trapi di 8000, kiko ki pariba a konstruí un trapi 900.000, mi ta bisa mi mes. Sí, sí, sifranan grandi a sali pa traha konstruí pariba ku e kalidat, por ehèmpel, nos ta bisa e pirnan, den korto tempu e kos a kibra, nan no a dura. I esei no por ta, si nos ta invertí den algu, e mester ta di kalidat. Ami ta un persona, tur weekend mi ta bai, mi laman sinta nechi wak. I hopi kos ku a bisa nos a invertí hopi plaka den dje, no a dura. Ke men ora nos ta bisa nos ta bai invertí, man na kurason, invertí den pueblo ta algu ku nos tin ku hasi. Pero ora di lever af algu òf gasta plaka den algu, e mester ta bèrdat den realidat di kalidat. Hopi proyektonan bunita, hopi kos nos a wak, pero ora bo wak aki un aña, kibra. Kalidat pober na werki. I mi ta bisa, esei ta lokual nos komunidat meresé?